So does consciousness actually flow linearly with time? And the answer is actually no. Consciousness does not flow linearly with time. And we know from a class of effects that are known as postdictive effects that a later stimulus, something that happened after, can affect the perception, the conscious perception of an earlier stimulus. 今夜解説する講義はアンドリュー・バドソン博士による意識は記憶システムというレクチャーです。冒頭から衝撃的でした。私たちの意識は時間に沿って直線的に流れていない。意識とは本来記憶の再生に過ぎないのかもしれないのです。もし意識イコール記憶だとしたら、私たちの学びは劇的に変わります。一瞬前に聞き逃したはずの時計の音が後から頭の中によみがえる。もしあなたがそんな逆流する時間を体験したら、あなたならどうする？この謎は後半で必ず回収します。キーワードは逆流する時間。意識と時間の不思議な関係が学び方を根本から変えるヒントになるのです。If I flash up a red dot in one place and then a 100 milliseconds later a blue dot in a somewhat separate place in space, you don't see the red dot disappear and the blue dot appear. What you actually see is the red dot moving toward the location of the blue dot. And in the middle of this motion, it transitions. Not at the end when the blue dot appears, but before the blue dot appears, it changes blue.暗闇に赤い光点が走り出し、次の瞬間には青い光点に変わっていた。それも青い点が実際に現れる前にです。一体何が起こったのでしょうか。まるで私たちの脳内に視覚の編集室があって、後出しで映像に手を加えているかのようです。映画のフィルムを継ぎ刃にする編集技師のように、脳は時間の流れすら編集しているのです。私たちは今この瞬間を見ているつもりでも、その意識は一瞬遅れで再生された映像を見ています。となれば、授業中に書いたノートも先生の話をリアルタイムで書き留めたつもりが、実は脳内で再構成された記憶を書いているのかもしれません。私たちの知覚はこれほど不確かだとすれば、あなたは見えていたつもりで判断していないでしょうか。 Patient here from the literature, when asked to match up a card with a slot, you can see this poor patient D is almost at chance, but when asked them to simply post the card through the slot, they can do it extremely well.目の見えない患者が見えている人より正確に行動できる、そんな不思議な実験結果があります。視覚性失認の患者 D さんはカードの向きがわからないので、正しい角度に合わせることはできませんでした。ところがポストに投函するようにと促すと、すっとカードを差し込めてしまうのです。彼女の目には見えていなくとも、手が正確に覚えていたのでしょうか。実は健常者にも似た現象があります。大小の丸に囲まれた同じ大きさの円盤をどちらが大きいか尋ねると、錯覚で誤答しますが、指で円盤をつまもうとすると正確に開くのです。意識は欺かれても体は真実を知っている。まるで頭とは別に手の記憶が働いているようではありませんか。分かったつもりでも体は別の答えを出す。この乖離こそ意識の錯覚の生む落とし穴です。では勉強において手が覚えるようにするにはどうすればいいのでしょう。あなたの学習計画には頭で理解するだけでなく、体で覚える工夫が盛り込まれていますか。 Is that when you perceive the world, you don't perceive it directly.We're actually all perceiving the world as a memory. So conscious perception
is remembering a sensation. But of course, we don't remember this sensation as raw sensory material by itself, right? We have the raw sensory material as the bottom up and the top down processes on top of it. So our conscious perception is a mashup between these bottom up sensory processes and these top down episodic and semantic memories going on to it. 目に映る世界は今その場にある現実ではなく、頭の中で組み立てられた記憶の映像だった。そう聞かされれば、驚かない人はいないでしょう。私たちの脳は生の感覚情報に過去の記憶や知識を重ね合わせて一瞬前の出来事を体験しています。言い換えれば、見るとは思い出すこと。意識の知覚は下からの感覚信号と上からの記憶補正が融合した壮大な再生ショーなのです。だからこそ時間差のある現象や順序の逆転も説明がつきます。私たちが見ている今は 0.5 秒前までの出来事を素材に脳内制作されたビデオ映像です。感覚が遅延し過去が編集されていても不思議ではありません。意識は記憶を再生する。この事実を受け入れれば学習に対する見方も変わるはずです。あなたの学習プランは再生を前提に設計されているでしょうか。ここまでで3つの驚くべきポイントが浮かび上がりました。第一に、私たちの意識に移る時間は実際の順序通りに流れていないということ。第二に、意識が捉えていなくても私たちの体や無意識は正しく反応できるということ。そして第三に、意識とは過去の情報を再生して現在を作り出す記憶システムだということです。 Well, what we argue is the you who decides and acts is actually unconscious. So your conscious decisions and conscious actionsare actually memories of unconscious decisions and unconscious actions. では一体自分という存在は何者なのでしょうか。ここからが核心です。実は決断し行動しているあなたこそ無意識なのです。意識上の決定行動は、その少し前に無意識が下した決定と実行を後追いで認識した記憶に過ぎません。そう聞くと、自分の意思はどこへ行ってしまったのかと不安になりますね。しかしご安心を。私たちには2つのシステムが備わっています。無意識に素早く処理するシステム1、いわゆる直感や本能と、じっくり考えて判断するシステム2、理性です。ほとんどの場面ではシステム1の自動操縦で足りていますが、要所ではシステム2がブレーキをかけハンドルを握り直します。ここでこの2つのシステムの関係をより鮮やかに理解するための比喩を紹介しましょう。そう、馬と騎手です。無意識の本能と意識の理性。あなたの中の馬と騎手はこれからどう物語を展開していくのでしょうか。 So, I want to introduce a metaphor now that explainsHow I think about our conscious control of decisions and actions. And I'm using a horse and rider example. I think about the horse as like our system one unconscious brain processes. I think about the rider as our conscious system two conscious mind. And the horse is in controlof moment-to-moment decisions. And most of the time, the human rider is just going along for the ride. So you don't need to tell a horse how to walk across a rocky field or jump over a small log. The horse does that all by itself. But if you want that horse to go from Carson City to San Francisco, you're going to need a rider there who can helpto give this sort of high level control. But, you know, ultimately, it's the horse that's actually making the moment-to-moment decisions, which is that the images come from the horse. And it's the fact that the images come from the horse decides what we are going to be seeing at a moment-to-moment basis. That's why mindfulness is hard.Because we as a conscious mind
are not directly in control of the contents of our consciousness. 無意識の馬と意識の騎手、あなたの中のこの2者はまるで荒野を行く馬とその背に揺られる旅人のような関係です。馬、無意識は目の前の細かな道を選び臨機応変に飛んだり跳ねたりしてくれます。一方の騎手、意識は高い視座から地図を読み目的地への大まかなルートを決めます。最も手綱を握っているように見えて馬自身がどこに進むかを決めていることを忘れてはいけません。騎手は馬に乗っているとはいえ馬に引きずられる存在でもあるのです。騎手が頼りにできるのは自身が携える特殊な騎士の眼鏡です。この眼鏡を通せば感覚記憶の難像を捉え、エピソード記憶から過去の体験を呼び出し、セマンテック記憶から学習した情報を検索し、そしてワーキングメモリで考えを組み立てることができます。騎士はこうして未来を見据えて馬に進むべき方向を示そうとします。しかしその眼鏡に映る映像すらも馬が見せているのです。意識は馬が見せる世界を後追いしているに過ぎません。これこそがマインドフルネス、瞑想が難しい構造的な理由です。自分の意識を沈めようとしても次から次へと雑念という名の馬が暴れ出す。それでも私たちは馬と対話し手綱をさばく筋を学べばなりません。さて今この瞬間あなたはどちらの手綱を握っているでしょうか。無意識という名の馬か、それとも意識という名の騎手でしょうか。 So in brief, we argued that all these cortical areas support consciousness, but none are absolutely critical or essential. So I view consciousness as being in sort of modules.And each module can be damaged, but the other modules can still have conscious awareness. So we can learn more. By simply reviewing material before you go to sleep, you can actually use unconscious processes while you're sleeping to help you retain that information better. And then finally, I think that some of the best art and aesthetics.Come from this combination of conscious and unconscious processes. I think many creative insights arise from sort of these unconscious brain processes being prepared with consciously struggling with problems, which is in fact how I think that my insight about consciousness actually being a memory system came about. 脳のあらゆる領域が協力して記憶を作り上げ意識を形作っている。もはや意識に中心などないのです。視覚なら後頭葉、言葉の意味なら側頭葉、空間の認識は頭頂葉というように脳全体が分担して意識という名の記憶を生み出しています。意識は一枚岩ではなくモジュールの集合体です。だからこそ一部が壊れても他がカバーし、動物でさえ程度の差はあれ意識を持つことができるのでしょう。例えば魚の脳は単純ですが、それでも痛みや喜びといった基本的な感情の意識は持ちうるとバルソン博士は言います。意識イコール記憶の理論は生物の意識から脳障害や発達障害、精神疾患に至るまで広く示唆を与えます。しかしこの講義のゴールはさらに先にあります。それは私たち自身の学びをどう変えるかです。ここで博士は無意識を味方にするための具体的な戦略を教えてくれます。例えば夜寝る前に学んだことを1分復習しておくこと、こうするだけで睡眠中に無意識が情報を整理し記憶の定着率が上がるといいます。同志に博士は記憶を強化する4つの指針フォーフールも提案しています。すなわちフォーカス、オーガナイズ、アンダースタンド、リレート、この4つの頭文字を取ったシンプルなフォーミュラです。意識イコール記憶という発想に基づけば効率的な学習法もおのずと見えてきます。要は無意識のパワーを引き出す学び方への逆転です。知識を詰め込むだけの勉強から記憶を再生し無意識を書き換える勉強へ。例えばマインドフルネス瞑想で意識を整える訓練をしたり、体で覚える反復練習を取り入れたり、寝る前と起床後の記憶想起を習慣化したり、こうした工夫で私たちは無意識という名の馬とより良いパートナーになれるでしょう。
事実、多くのトップアスリートやアーティストは無意識と意識の見事な二人三脚で成果を出しています。ゾーンに入るとは、意識で邪魔せず無意識に任せること。状態が崩れれば意識が立て直し、再び無意識に委ねる。彼らはそのサイクルを巧みに操ります。最高の創造もまた、無意識のひらめきを意識がすくい上げることで生まれるのでしょう。つまり、意識イコール記憶という視点は、そのまま学びの設計図になるのです。あなたの勉強法は今日から何を変えるべきでしょうか。明日のあなたは何を再生するのでしょうか。意識は記憶を再生している。私たちが今見て感じているものは、すべて脳内で編集された過去の記憶です。馬と騎手という無意識と意識の構造を理解すれば、学び方を根本から見直すことができるでしょう。では今夜、就寝前1分レビューを行い、明日の朝に翌朝30秒早起で昨夜の内容を思い出してみませんか。そしてその結果をぜひコメント欄で教えてもらえますか。あなたの意識イコール記憶体験を共有してください。